Prezidente da Repúblika, tersa-feira ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili, entrega medalla méritu ba Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, hanesan rekoñesimentu Xefe de Estadu ba Lú-Olo ne'ebé fó ona kontribuisaun ba libertasaun Timor-Leste. Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, hafoin entrega medalla méritu ne'e, tanba haree ba dedikasaun Lú-Olo hanesan eis-prezidente Parlamentu Nasionál no prezidente Partidu Fretilin ne'ebé fó ona kontribuisaun ba pás, dame no estabilidade iha rai-laran. Entrega medalla méritu ba eis-prezidente Parlamentu Nasionál, prezidente Fretilin, Francisco Lú-Olo Guterres. Medalla de méritu ne'e hatete razaun, kritériu saida. Ida, ema ne'ebé kontribui ba dame no estabilidade nasionál ou estranjeiru. Maibé ha'u haree liu, tanba ha'u-nia mandatu besik atu remata, i depois programa mai abríl, maiu ne'e bele nakonu loos, i ha'u hanoin atu hahú antes de hahú kampaña, liuliu ba nia aproveitamentu, susesu iha universidade. Ema ida ke ita bele hatete katuas ona uitoan, tinan 24 iha ai-laran, prezidente Parlamentu. Entretantu, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, medalla méritu ne'ebé nia simu tanba kontribuisaun mós ho maluk veteranu sira ne'ebé servisu durante tinan 24 ba defende ukun rasik an. Emosaun ida ke profundu. Emosaun tanba ha'u la'o karreira ida polítika ne'ebé naruk tebetebes hanesan ohin iha ha'u-nia biografia fó sai. I ha'u nunka espera dehan katak atu bele la'o to'o iha ne'e. Sakrifísiu hotu-hotu ne'ebé maka ha'u-nia maluk sira gerrilleiru sira fó, hamutuk ho ami iha ai-laran. I ke sira prontu ne'e la haree buat ne'ebé maka hanesan sira-nia matan haree fila fali ba sira-nia rain. La hasoru malu ho família, la hasoru malu ho maluk sira. Prezidente da Repúblika nu'udar xefe de Estadu, hodi fó medalla de méritu, hanesan sinál de rekoñesimentu husi ita-nia Estadu ne'e. Tanba ne'e, Lú-Olo apela ba juventude sira hanesan futuru nasaun atu estuda no servisu maka'as hodi alkansa prosesu dezenvolvimentu nasionál Timor-Leste ba oin. António Henrique.